Ukhrul ngaleili aruihon hi ringphāmeikap kaji atam matheihao yangkahai atamna kala phāmeikap kaji atam sāhaokida mi kachungkhana kaphung kaphā ngashanlaga yaothuilaga hiwui khamathā hi yanglaga, ringphālāk eina picnic khavā kathā hila sāda khalei atamna. Kala arui ithumna nganingda khalei apam hi Community Road. Community Road hi khare kachāngva Mangan Store dala hokasā apamna. Kala apam hili mataimeikapta khi leikhala jiakha kashak kazā arui arui ithumna lumtutu eina shaikapai kashak kazā, singju kathā, kangao kathā, kala bora kathā hi marāngailāk eina samphangda khaleina. Kala shaikhavai kashak kazā mangla maningla, kashan kachon runo, kala khangatei athei shiraila kachungkha samphangda khalei apamna. Kala Tangkhul hili leilon khavai apamwui ngachaili hi mataimeikap kaji apam akha ngasāya kaji hi chitheikhangaina. Arui ina vāki kaji apam hi 25 Degree North, Ukhrulli leida khalei restaurant wui ngachaili aming zatmeikap kaji restaurant akhali vāki kajina. Hi, my name is Shangcham Shangcham. I am the co-owner of 25 Degree North Hotel, Ukhrul. We started this place as a restaurant in the year 2012 and later added bed and breakfast in 2016. We started this place with an intention to create a place where people, friends and families can meet and hang out with good food. We started as a Chinese restaurant, but lately we have also added few other dishes.